Alli chayamushka kapaychik nishpa ñukapash sumak chaskipani. Ñukapa shutikumi kani José Emilio Guandinango, kay comunidad de San Pedro llaktamanta. Shinallata ñukami kay arpa takikukunawan takishpa puripani, shinallata shuk shuk llaktakunaman convidashpa pushashkamanta, shinallata veloriopi, casamientopi, shinallata confirmacionpi, bautismopi, shinallata Niño Jesuspa nacerikuykunapi, chaymanta kipaka shuk hatun festival invitacionkunapipash puripanilla. Chaykuta ñukamanta kay arpa takikuwan takishpa purini nishpa willachipani. Mana yachachikkuna na tiyawashkachu, yachachiktapish mana yachachiwakpi llaki munayllawan kuyashpa kay tunukumantaka purishkani wawa kashpapash, pero shinapash kipamanka kunkarishkani, sakishkani, hichushkani arpakutaka. Shina kipapimi kay Cotacachi llaktapimi ñukanchik kay tayta Luis Alberto Anrango Bonilla, paymari UNORCACta wiñachirka. Pay UNORCACta wiñachishpamari shuk grupo de federación conjunto tiyachun nishpa nikpi, ñukaka kipakllakuman kumpa tukushpa yachakushpa purirkani kay grupo de federación de conjuntopi. Ya. Chaymantaka kay takikunata uyachinkapa, llankashpa kawsankapa kunan punllakaman, ima shunku yuyayta yanaparishka kan kikinpi? Katishpa kumpa tukushkani kay musicata ashtawan ña arpapi kankapaka. Kay llaktapimari shuk grupota formarkani, Comunidad San Pedropa grupo de conjuntota. Chay grupo de conjuntopimari tunukukunaka illa karkanchik, shinallata shuk kumpakunami karka guitarrawan, bombowan, melodicawan, quinawan, shinakunata tocashpaku purin karkanchik. Shinapash shuk ratopimi yuyarirkanchik, arpataka pita yachakunchikman conjunto ñukanchik kashpaka, arpataka pita, maypita tarinchik nishpa yari. Chayka arpatamari yuyarirkanchik tayta Alberto Anrango Bonillataka. Como chay horas payka karka UNORCAC presidente de fundador. Chay horaspimari payka arpakuta rantishpa apamushkarka kay municipiopi arpata charinkapa. Chay arpakutamari shuk solicitudkuta rurashpa mañaparkanchik. Chay arpakutami ñuka llakta San Pedroman apashpaku charirkanchik. Chay arpakutami yachakushpa katinkapaka mana atinashpa kuyaypa valirirkanchik, kay afinacionta mana intindishpa, pi yachachikpish illakpi. Chayka shinapi primeroka Azayamanta tayta Alfonso de la Cruz, kay llaktapipash profesor karka, y chayka kunanka paymari kallarikupika ñukaka profesor kashkani de músico, y tukuykuta tocanta yachani nishpaka, arpakutaka anteskari yachachinkapa afinashpa rikuchiwarka, riksichiwarka. Chaypash kunkarirka, hichurirkani chay primera vezkuwan. Chaypa kipaka kutin ña kutin tayta Alfonsopash karuyan, ñana rikurin, maypita yachakusha, imashata yachakusha, mana yachakushariwan. Yanka munay ganalla tiyan, pero na yachakurin. Afinación golpe chinkan, chayka imashayta na ushashpa, últimopi ña kutin tayta Joaquín Guandinangopaman rirkani kay arpakutaka ñukapacha ñuka apashpa. Chaypi tayta Joaquinpaman rishpa, chay tayta Joaquinta rogarkani. Paymi nirka, yachakunallamari hijo, arpakutaka yachakunapachamari, pero yachachikkunami kunanpika mana tiyan, nishpa paypish llakirishpa parlarka. Chaypa kipa ñuka nirkani, kaykuta yachachiway nishpamari shamuni, tayta Joaquín, nikpika, ari hijo, kaykutaka shinaka afinashpa rikusha, chaypa kipa ña tocashpa rikushpa, ña kutin rikuchisha nishpa niwarka. Chayku karka primera vez. Chaypa kipa arpakutaka payka hapirka, afinarka, afinashpaka tocashpa uyachirka, tocashpa rikuchirka. Chaymantaka ña kutin justo Diosolpagui nishpa ñukaka arpakutaka yanka temblashkakutalla hapishpa wasiman rini apashpa. Chay horaska ñukaka ña casado karkani, mana wampra wawachu karkani. Casado kay tiempopimi arpakutaka ashta munaypacha tiyan, tocana gana, ansia. Pero nimamanta na tocay usharin, nimamanta. Y shuk tayta ima yachak tiyashpaka arpataka kashnami nishpa yachachishpa, taytashna kimirishpa kuyalla yachachikpika, ashtawan ligero yachakurinman karka yuyani, pero padecishpa, padecishpa yachakushkani. Chaymanta ña kutin ñuka wasiman rikpika arpaka tukuylla ña desafinarin, na valin, na tocay ushani. Arpaka kidan kutin, sakishka purikuni. Ña kutin ñuka warmi tiyapish nikun, chaywan tiyakushpa kanka nimata na rurarinkichu, chay arpataka mejor maypi tiyakushkapika sakikrilla, ama degana pasatiempo kuchun, kanpaka trabajanakuna tiyan, chaywanka na, kanka na ñukanchiktaka manteninkichu nishpa shuk shimipika niwarka. Shina nishpa nikpipish arpakutaka chaypi sakishpa rini ña kutin trabajoman sakishpa. Chay karka, chaypa kipa kutinta ña kutin shuk ishkay killa o no sé qué, tal vez kimsa killa ima karinka. Shina kipakupimi kutinta rini tayta Joaquinta rogankapak. Chaypika tayta Joaquinta rogankapak rikpika tayta Joaquinka ari niwarkami tocashpa yachachishpa kankapak. Pero ña kutin imatata pasarin, chaypika warmi wasipi kashkarka, warmi tiyaka na lugarta kurka tayta Joaquintaka. Tonteras ña chaykunata hapishpa yachachini nik tukushpa tiyarikrinki, kanka lugarchu kashkanki, utsa awana kanki, utsa away, na chaykunata yachachishpa pasatiempo kuchunka ñukaka na gustanichu, nishpa mama Esterka nirka. Bueno, ñuka warmi tiyapish Esterllata kan, y tayta Joaquinpish, paypa warmipish Esterllata kan, chayka shina nishpa niwakpi, llakirishpaku ñukaka kidarkani, warmi mamaka na consentirka, na yachachinkapak tiyarinkichu, ñuka nikukta uyanki nishpa tayta Joaquintapish botarka. Chay botakpi tayta Joaquinka nirka, ashalakutallami tiempokuta ñukapish tiyarikrini, acaso paywanka na chishashunpashka nishpa nikpi, na, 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 ñukaka chashna shukpa favorkunata rurashka tiyakuchun ñuka na gustashpa rikunkapachu kani, nishpa niwarka. Chayku karka chay segunda vueltaku tayta Joaquinpaman ñuka arpata apashpa rishpa, tocankapak tiyarishpa, afinación waklipi, o sea, afinashpa, tonokuta tocashpa uyachiway nishpa nikpika, mama Esterka chayta nikpi ñukataka llakinayarka, ña na alli yarikpi, mejor shina kashpaka ña kutin ñukapish ripashallamari, kumariku, nishpa nikurkani. Na, pasatiempochinkapaka shamuwanachu, nishpa niwakpi, ña kutin tikrapashallamari, nishpa ñukapish nirkani. Chayka tayta Joaquinka nirka, ña, kuna kay viajeku ña afinashpa kachani, ojalá yachakushpa alli kankiman, chaymanta kipaka ña na ashtawanka tiempoku tiyakrinchu, nishpa niwarka. Chaymantami ñukaka arpakuta hapishpa, y, o sea, apuroka na yapa allikuta afinarkachu, shinallata afinashpalla sakiwarka. Chaykullami kan ñukapa llakilla yachakushkaka. Ñuka siski, ojalá shuk tallerpishnami yachakushpaka, shuk watallatapish taller de arpa de musicapiman yachakushpaka, na yanka kashnalla kidayman karkani. Tal vez más ashtawan completamente yachakuriman karka yashpa kani. Kunanka ñukapa rikushkamantalla, ñukapa memoriakuwan, ñukapa munaywan, ñukapa yuyaywan kay arpakutaka tocashpa yachakushka kapani. Chaymantami ultimopika ña kutin ña alli yachakurishpa katishkamanta kipaka nirka, shuk gentekukuna rikushpa, tocashpa karaway nirka, ña shuk bodakuman pushankapak munawarka. Bodaman pushakpi rirkani, chaypipash ña kutin tocankapak rikpi, ñuka warmi tiya shamushpa, mitsashpa, arpata kichushpa, apashpa riwashpaka, chaypi gentekunapi allitapacha llakichirka, pinkaychirka, y chay ñukapa atraso llakikunaka kapan, compañero. Shamushkami kan ña shuk viajeta rimashpa, tunota yachakushkamanta wichayka ña gentekukuna riksishpa, uyashpa, ña ocupay kallarishpaka, ña mana sakiwarka, ña apashpa tocachishpa kanata munarka, sea veloriopi, sea matrimonio casamientopi. Chayka chaymi ña ñukaka arpagutaka ña kutin apashpa purikurkani shuk pichka viajegukama chay mañachishka arpaguwan purirkani tocashpa. Chaymanta kipaka ña kutin federacionpika ña kutin tayta Pedro de la Cruz ña kutin cambiarishka, pay karka presidente de UNORCAC. Chayka arpagutaka kichuwarka, entregachichirka hatun teatro municipalpi, arpataka tukuykunapa ñawpapi ña entregarkani UNORCACman. Chay entregashkamantaka arpa illa quedarkani, compañerita. Ña. Chaymantaka ña kutin kikinllata ña kutin shuktaka ña kutin ranti paktashkanki. Chaymanta kipaka arpataka illa kashpa, mañashpaku purirkani hasta kimsa viajekama, oficiokunata rurashpa, oficiokunata rurashpa, mañashpa, apashpa purishpa. Chayka chawpita ñukaman sakiwarka, chawpitaka payman kukarkani kullkigutaka. Shina purirkani hasta kimsa viajekama, más o menos, yuyarini asha asha. Chaymanta kipaka arpatara shuwachinki, arpatara pakinki, arpa imapish pasan, mushuktami entreganki nishpa llakichikpika, chaypi Dios sulpagui nishpa arpagutaka sakirkani kay UNORCAC arpata. Chaypa kipaka ña kutin shina hichushka kawsarkani, casi shuk 10 o 15 años kashkanka. Shinamanta kipa ña kutin tayta Valerio Imbaquingo nishpa ninchik kay Turu Ukumanta. Paywan amigo aparkani shuk puntopi. Ashagumanta imashama nishpaka, tragota upyashpa purishpami chaypika amigo rirkani. Chay amigo purishpaka, tayta Eliaska pushawarka ña, kanka kayta waktashpa kumpaway nishpa. Chayta waktashpa kumpashpa purikushka ñan, paywan hapirirkani, paywan purikushkapi shuk ishkay wata chawpita paywan purirkani. Chaymanta kipa payllata arpata ña apartemente paypa propio arpa tocajushkatapacha hatuwarka. Chayta rantishkamanta chay propio arpawan ña kutin tocay katirkani. Pagui, alli tapuykuna, kay sumak tapuykunapi tikrachisha. Shinallata kay Fiesta de Amor Otavalopimi shuk invitacionta charirkani tocankapak. Chayka Ilumamanta shuk matrimonio presentacionkunata charishpa, ñuka personata contratashpa, apashpa hatun festival de Fiesta de Amorpi tocankapak rishka, tocashka purikurkani tukuy Otavalo entero. Chaypimari shuk compañerogu de Universidad Central de Ibarramanta kani nishpagu, shuk joven wambragu kimirimuwarka. Chay wambraguka shinallata taytaka hichushka illa, mamitallawan kawsashka kashkarka. Chay wambragutami ñukaka kay arpagutaka tocanata yachachishpa sakirkani paypa wasipi. Chaymi kan, wambraguka ña colegiokunata tukuchishka, ña kunanka Quito Universidadmanmi ña kutin estudiankapak rikuni nishpami, arpata yachachichun munani, yachachiway nishpa niwarka. Chayka chay wambraguta arpaguta yachachishpa sakirkani, con todo cariño y con todo voluntad. Paypash con juyay voluntad yachakushpa arpagutaka yachakushpa rirka. Paypa arpawanpash kushikushpa kidarka. Y mamitaka arpataka mushuk mushukuta rantishpa ña wawamanka karashka. Solamente maestrotalla ministishpa arpamantaka llakilla kashkarka. Justo chayka wambra tiyuka ñukata kay Fiesta de Amorpi tupashpaka pushawarka. Y paypa wasipi tocanata yachachirkani. Casi tukuymantaka shuk ishkay killaku kashkanka chaykamancha. Chaymantaka wambrakuka yachakurka, yachakushpaka ña nirka, Dios sulpagui, tayta Emilio, kunanka kikinpa arpakutaka apapankilla, ñukaka kunanka ñukapa arpakuwanmi tocashpa katikrini, nishpa, payka paypa arpakuta ña hapishpa tocay kallarirka, y ñukapish ñukapa arpakutaka ña hapishpa wasiman tikrashpa anchurirkani. Ari, sumakmi. Shinallata kunanpi wakinpiman wambrakuna ima, wawakuna ima kimirimushkachu o ñana kimirimun? Kunanpika solamente shuk shuk llaktakukunamanta wakin wambrakukuna nishka, yachachiway nishpa niwashka, pero na seguro kana paykukunapish yuyayta charishkachu, ima shamushpa yachakusha nishpapash, o ñuka wasiman shamushpa yachachiway nishpapash na niwashkachu. Wakinpika paykukunapa yuyaytaka na yachanichu, imashpa mana chay devoción yuyaykunaman yaykushkata. Ñukaka kay arpakutaka kay shina ñukapaka yuyaykunaka kashka kan. Tukuy taytakuna respeto de tradicional, respeto de música, de amor de instrumento y amor de persona, paykunaka munashpa, kuyashpa, maskashpa, arpakutaka contratashka kan, ñuka shutipi, ñuka personata. Chaymanta ñukaka imakupa tocana kakpipash tapushpaku, tapushpaku, paykunapa mañashkakupi katishpa rishpa, tocashpa, y paykunata kumpashpa tukuchishkanchik. Punchapa kakpi, tutapa kakpi, ishkay punchapa kakpi, ima shuk tutapalla kakpi, imashina kakpipash, paykukunapa munashkakuta cumplishpaku, pagui nishpaku tocashpa tikran kashkani. Pagui, kikinpa sumak tapuykuna y allipacha kan, chayka chaykunami ñukanchikpaka kawsay kan, chaymi ñukanchikpaka munay kan. Kay tocanakunaka depende ñukanchikpa edadpimi kayka shinallata katinata charinchik. Imashpami nini edadpi, porque kunan kay casopi rimashpaka, edad ñukanchikpa tocayka lo más máximo hasta 65 a 64 añoskamanllami tocay usharina derechokunaka fuerza paktanchik, chaymantaka ña sakirishpa katinallami rikchan kashka. Ñuka chayta yuyani. Chaymanta kunanmanta wichaymanka ciertomi, shuk herenciata rimashpa, shuk titularta rimashpaka, pi kashpapash kunan hora ñukapa lugarkuman shamushpa mañawanalla, tapuwanalla o yachachiway nishpapish ninalla, kunan hora tiempota charipani, kipakunamanka ña mana tiempoka tiyankachu, chaykamanka tal vez nisha arpaku imapash bien mawkayanka, y ñukanchikpash ña rinrikukuna upayashpaka mana sonidokunata mana afinayta usharin, shinallata wakinpi nishachari ña ñawikukuna imapish ña ashata amsayarishpaka tukuyman llaki atrasokuna rinalla cosas kan, chaymantami tiempokullami ashakuta responderin wampra wawakuna kashpapash o kuytsa wawakuna kashpapash, depende de edad, paykunapa munashkapi, paykunapa ushashkapi, paykunapa lugarkuta charishkapi, paykunapa kuyaypika pipash maykanpash yachakunalla, yachachinallapash kanchik y yachakunalla kan, kipamanka todavía ñukanchikpa chakita katishpa servichun. Yupaychanchik tayta Emilio, kaykuta mañachishkamanta, kay pachakunata, kay tapuykunata kutichishkamanta, ninanta kushikushpa, uyashpa, kaykumanta ña kutin shuk shukkunaman uyachishka kakunkapa, rikuchinkapa, shinallata kipa wiñaykuna ñukanchik kapanchik, yuyayta hapishpa ima, maykan ushakunapish kimirichun, nachu? Ashtakata yupaychapani, tayta Emilio. Pagui, paniku Florita, shinallata pagui kaypi uyanakukkuna, compitakuna, compañeritakuna, shinallata kikinkunapa sabiduría de ancestralpi ñukapash sakipani, yuyaypi apapaychi, memoriawan chaskipaychi, kikinkunapa lugarpi, shinallata piwan kashpapash, maypi kashpapash, kikinkunaka ashtawankarin mejorta tallerkunata paskayta ushapankichi, alumnokunawan shayarita ushapankichi, yachakuykunaka mas ashtawan mirarina kan, yachakuykunaka mas ashtawan valorarishpa rina kapan. Chaykunamanta ñukapash Diosolpagui nipani, kikinkuna uyashkamanta, kikinkuna chaskishkamanta, kikinkuna ñukapa lugarkuman chayamushkamanta. Alli chayamushka kapaychi, shinaka kaykutaka maykupi kashpapash orientashpa y ñawpaman shayachipaychi, valorapaychi, kikinkunawan sakiripankallami, mana kaytaka pipash mitsayta ushanchichu, kayka tukuy paskariami kan y tukuypami kan. Pagui nipani kikinkunapa kay chaskikunata shinashkamanta, ñukamantaka ashtawankari pay hawa pacha Tayta Diospa shutikupi pagui nishpallami agradecipani. Shuk kuytsa tiyawan y shuk wampra tiyuwan kushilla amigurishpa tuparikuy tunukumi kapan, chaykuta kikinkunaman kachapani.